Ede na gefere. Na tola mi'ohe na stok na Yuke. Untuk wodane nono da, untuk kena da aro. Da. Ya, da. Ya, no, ya. Diobati ya, no. Nanti diobati ya, sayang. Ini uang obatmu. Ini, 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 ini. Pegang, pegang, pegang. Ah, uang obat ya. Ya. Ya'ahowu. Jadi, si mane, Ina? Lolo, Tante. Tante. Ya'aga si onarai ba Polres. Agung Seto di Polres Nias. Jadi, marongo duria melalui Pak Budi ba da'ana, bahwasanya so dalifusöma ba da'a zi membutuhkan, ane, uluran tangan lah. Jadi, we'asoma ba da'ana, tenga börö wa'aso khöma göi tenga. Nah, jadi mege ba da'ana, ma'orasi ami ba da'a marugi no sere, börö me ya'aga göi merasa sebagai talifusö, dan dalam rangka göi ba Hari Bhayangkara khöma ke-74. Jadi ba ginötö da'ana, so ma'ifu dania nifa'ema ma dania, ma'ada-ada ba bolo-bolo dödö ira tante ba da'ana, ira ade ba da'ana. Mungkin lö tenga sinangea bena lö berkenan, tapi ya semoga bisa membantu dan so dania ma'ifu bantuan untuk ganti bulu zaku andre. So nifa'ema moroi ba Pak Kapolres, melalui Pak Kanit Regiden. Ya, ba hulö tohare ndra'aga ba nahia. Bulu zaku itu bulu zaku di tadi. Ambil. Ya, di sini aja, silakan di sini aja, nggak apa-apa. Tante. Aya'e, moroi khöma, moroi ba Polres, bulu zaku. Ba wogati dania bulu zaku nahamia re, no la'era-erai me oga bongi Pak Budi Habaoya. Jadi moroi ba Polres masiapkö bulu zaku sekitar 300. Ya. Ba böi abu dödömö dania, so na salahalö dania gazi wamasa. Wamasa. No u'ohe ba da'ane mege, no u'ohe mege gefe, da möi boli bulu zaku, faoma gazinia. No abu-abu sa da'a. Gefe da'ane moroi khöma, nösinia bakha da'ane 1 juta. Ya. Mudah-mudahan ena'ö tola terbangun göi nahami ba da'a. Ba faoma tema'ö, Tante. Ya'e. Ogo'ö sakali. Ya'e, itu dah mau ikut mane. Ah. Aya'e bulu zaku, ogo'ö. Ba ya'e dane, aya'e amplop baru. Nah, saohagölö. Ba ina sa sama tu dania. Bora. Bora, oh. Ya. Dana gömi bora dania. Dua karung noema si 5-5 kilo. Ba so Supermi dania ba da'ö. Ba so göi sekedar ala-ala sabun. Nah. Asio föna bale ma'andrö saohagölö, me no mibe'e khöma bantuan andre ba ma'andrö saohagölö. Heza ine, fa'ebolo dödömi manö ma'andrö khömi, ba akhaoami ba da'a khöma. Kami lebih duluan berterima kasih kepada Kapolres Nias buat sumbangan yang telah mereka berikan kepada kami, dan tidak ada imbalan dari kami, cuma minta terima kasih aja dan minta juga doa dari Bapak Kapolres Nias. Semoga Tuhan memberkati. Tetap semangat. Yes. HUT Bhayangkara ke-74. Mantap. Ya'ahowu. Kami sekarang di Desa Siwalu Banua 1. Kita ada sasaran satu rumah di sana. Memang kalau kita lihat rumahnya dan keluarga ini kurang mampu. Jadi kita bersama dengan tim Bapak Budi Gea beserta dengan humas kita, Bripka Restu dan Pak Kanit Digiasa, Bripka Mustika, dengan saya lagi, Iptu Sonahami Lase, bergerak menyelusuri hutan-hutan, ini hutan bambu ini, Komandan, untuk menuju ke rumah yang akan kita tuju nanti. Ya'ahowu. Hai Sami. Sehat. Puji Tuhan. Amin. Tola migayomo, wa? Tola, Pak. Ba bologö dödö, ore fatabu zara lama. La salainia, Pak. Hah? La salainia. Ya'ahowu. Ya'ahowu. Nggak apa-apa, masuk aja. Bologö dödö. La salainia, Pak. Jadi dalam rangka HUT Bhayangkara ke-74, jadi kami dari Polres Nias, kebetulan seharusnya Pak Kapolres Nias yang datang di sini, Bapak AKBP Denny Kurniawan S.I.K., M.H. Tapi karena berhubung ada kegiatan di Polda, sehingga beliau tidak bisa datang. Dan kamilah yang bisa bertemu dengan keluarga di sini. Hilangkan semua beban, tanggung jawab, semua yang menjadi beban pemikiran saudara-saudara di sini bisa kami hilangkan. Tidak. Kami hanya bagian sekecil yang bisa kami buat. Jadi, mudah-mudahan nanti apa yang kami bawa ini bisa berguna, bisa digunakan, bisa dimanfaatkan untuk tali asih dari Polres Nias. Oke, terima kasih ya, Pak. Ada balasan dari kami. Oke. Saohagölö fefu. Oke, terima kasih. Ya'ahowu yomo. Hai Sami. Sehat, wa? Halo. Soföna ma'andrö wai bau dödö. Ya nyohe ma'andrö ba no öna-öna. Lah. Ma'andrö wai bau dödö. Semoga zi tola matanya danga, tola bermanfaat kepada keluarga. Heŵa'ae lebih bisa membantu secara keseluruhan lah. Sehingga tola teguna ba keluarga, ba soföna tetap ma'andrö wai bau dödö khö keluarga ba da'a. Saohagölö wi Pak me no mibe khöma ada Ristiana bale ma burate, ba ma'andrö saohagölö khö Bapak Polisi. Saohagölö mi wöi. Disulö moroi khöma. Matema ia fawua-wua dödö. Kami mengucapkan Hari Bhayangkara ke-74. Terima kasih. Saohagölö. Kita bakha sedana sih. Mau gabu-gabu nahada. Iya, iya, Bapak. Ah, ba da bero tagu bimeni. Eh, hana hörö da'ö? Aduh. Astaga. Lö ofeta ba dani di komodo ba. Lö, ba guli ba sapa. Ba guli. Ba tau gama, mau rumah sakit mina mau malau operasi lah ba terganggu barunya jadi. Coba biar kemarin. Ede na gefere. Na tola mi'ohe dania stok na Mayuke. Ya? Untuk dane nono da'a, untuk kena da'a. Nah, ini aku ya. Diobati ya, no. Nanti diobati ya, sayang. Ini uang obatnya. Ini, ini, ini. Pegang, pegang. Nah, uang obat ya. Ya. Oh, dania khö Ama Yuken. Na so ia ba da'ö. Oh, nifatenge so naha milasi ba da'ö, Ama Soraya. Ya. Na so dania nöno obat tanö bö'ö. Mana tau dania so obat-obat si perlu. Akha ihubungi ro dania Ama Yuken. Eh? Lala. U'ila, oh, u'ila ua dewa. U'ila. Ah, nigu so naha milase. Ne, dania da'ö ube khöu nomor HP dania. Lau. Ambil nomor, ambil. Ya. Bidi lo, eh. Lau, lau. Akha ibe da'ö nomor. Lau, lau. Eh? Kami mengucapkan selamat HUT Bhayangkara ke-74.